Semternak bung som li le panga Joseph in a u nau hne na a phongo chutika Joseph chu alung nau sup a thainon lawin a hnen pol hne na mi mo swak teru tia a au hai an swak hlo I a u nau pol hne na Joseph kasi ti a phon ok tika an kenga zongman anum law Joseph chu atap I na pin ata ronga Egypt mi pole an thai chui thula chu seng prang in tengina thang Joseph in a u nau pol hne na Joseph kasi kapa nung lai mo tia sut asinan a u nau pol chun an ti tok ronga an son ngam law Joseph chun irak nei deu tia ati I an nei nei tika Joseph in Egypt ram I nan rak zor mi nan nau Joseph kha kasi asinan hi ram I in zor ronga nan ria sia in mo thluk ore raw hlaw mi nun na ron dinga hito I thlenter tu ngai chu pathian ase tui kum chu hi ram songa pam kum akum hni na long asilai pam kum nga a ri lai ding asi I chui songa lelet le rol khom ti kala law ding nan te sin fa tiang nan nun thainak dinga nan hlana pathian in I thlenter ase mitam pi karun thainak ding le nan ma tla nan nun nak dinga thla mi ka se churonga hi tok ram I thlenter tu ngai chu nan ni nan selaw pathian ase pathian in faro ranga apa veka I to I aram sung mo hi ka ton vo ase I Egypt ram mo uktu ka se churonga ka pai hne na zamrangin vakir ola na fa Joseph in pathian in Egypt ram mo uktu a I to zo ka hne na zamrangin ra o keima thon kan hat ok tok law nak dinga Goshen lama na pai I nangma le na fa le pol le na te sin fa pol le na nei mi tilwa tu le me le cho mo atla thon nan pai Goshen I nan uma chun kalau kil khoi pha thiam ding ase pam kum nga abak lai ase ronga nangma se na insang le na nei mi tilwa se ai ding nei lawi nan pang ding chu kadu law ati tia nan vasim pai atu chu nan ma le kanau pa Benjamin in nan hne ni atong re raw tu hi Joseph kasi ti nan met raw ri in muzaw Egypt ram sungi hu ham kanai zia hi kapai hne na vasim o la nan ton mi le nan mo mi mo dang kha nan vasim khlu pai zamrang te in vakiro la ama rak roi u tia ati Joseph in anau pa Benjamin chu apom I atap Benjamin khalin apom I atap ve chui nuwa Joseph in a ul pol chu pakhat tap pha in apom I ahnam vi vo hai chute in a u nau pol thon an taw tlang I thunuam an rel Joseph I u nau pol an ra ti thu chu sang parang in a thai sang parang in tiang in a thang thlu I faro le a khut noi boi pol khal an lung oi ngai chutika faro in Joseph hne na u nau pol kha an lak thon rol phur o hai se la kanan ram a vatlung hai se an pa le an sung te dang pol varoi hai se la ka hne na ra hai se Egypt ram sung I ram thabi ka peding I kan ram sung I aswak mi a thabi kan ai ding an nu pi pol le an fanote pol taw dinga Egypt ram I sin rangleng tla haiken hai se an paron roi hai se ti fel fai ten sim hayo until ri tan mi zangram hla hai se zenga ti le Egypt ram sungi athabiak chu an mai ta asipam ding asi tia ati Jacob I fa pa pol chun asim vekin an tua faroi thu apevek in Joseph in rangleng pol tla ape I lampi ranga lamcho khal aken chui tlona a u nau pol chu hni pon vai khat thleng ok nak cher ape asina in Benjamin chu ngun tangka za thum le hni pon vai nga thleng ok nak ape Egypt ram sungi suak mi thil thabiak pol lak para phurin apa akwat chun apa arat nak ding lamcho ranga rol le sang le rol pandang lak para phurin akwat fon a u nau pol chu malte a hei thla I lampia vataw hlau tia acha ta Egypt ram mi sin an suak I kanan ram an pa Jacob hne na an vatleng Joseph anung lai sau ko Egypt ram mo uktu asi tia an pa chu an sim an pa chu amang bang in
athir duk di i azum thei hrim lo asinan Joseph i thusim mi hmo an sim tek ka le Egypt rama fe nang tenga Joseph i akwat mi rangleng poltla amu teka Jacob chu alung o in athla atlung sal chuteka Jacob chun ka fapa Joseph anung lai ngai ti ka fiang insim atu non lo ka fe pa i ka ti hlana ka batong ta ding tia ati